Halo, pada kesempatan kali ini saya punya produk untuk ibu dan anak Kingto Ninjom Pei Pakwa. Khasiatnya adalah meredakan batuk kering dan berdahak, menyembuhkan sakit tenggorokan, suara serak serta suara hilang, mengobati asma dan menyehatkan paru-paru serta menjaga kesehatan badan. Obat batuk ibu dan anak merupakan obat tradisional herbal alami yang biasa digunakan untuk melegakan tenggorokan, batuk berdahak dan suara hilang. Obat ini bekerja dengan melapisi tenggorokan sehingga menyejukkan, mengurangi rasa sakit tenggorokan, dan juga meredakan peradangan. Obat ini juga bekerja dengan mengurangi dan membuang dahak, sangat efektif mengobati batuk berdahak. Saat ini, obat yang asli hanya diproduksi oleh Ninjom Medicine Manufactory Limited Hong Kong yang diimpor ke Indonesia oleh PT Cindy Budi Sentosa. Obat ini pertama kali ditemukan oleh Dr. Ip Tinsi dari dinasti Qing. Yang Jin, seorang jenderal dinasti Qing, memerintahkan Dr. Ip untuk mengobati batuk ibundanya yang tak kunjung sembuh. Karena terkesan dengan keampuhan obat ini, formula dari Dr. Ip diturunkan sampai akhirnya diproduksi secara massal pada tahun 1962 dan sampai saat ini penjualannya sudah mencapai 45 juta US dollar. Cara pakainya adalah untuk dewasa, minumlah 3 kali sehari, sekali minum 1 sendok makan. Untuk anak-anak usia 7-12 tahun, minumlah sehari 3 kali, sekali minum 2/3 sendok makan. Serta untuk anak usia 3-6 tahun, minumlah sehari 3 kali, sekali minum 1/3 sendok makan. Diminum perlahan-lahan atau dicampur dengan air hangat. Sekian review saya tentang obat batuk ibu dan anak Ninjom Pei Pakwa. Jika Anda ingin memesan produk ini, silahkan hubungi nomor WA saya di bawah ini ya. Terima kasih.